Vhangeli ya vuchayi, ku twa, ku vona. Tinomboro to sungula hi yin'we ku fikela 20 ti valavula hi vhangeli. Ku suka ka 23 ku fika ka 40 i tidyondzo. Xewani vanghana. Xana mi na yona buku ya swifaniso emahlweni ka n'wina? Loko mi lulamile, a hi sunguleni. Tsundzukani, loko mi twa vuyimbeleri kumbe nsimbi, pfulani phepha leri, phepha leri landzaka ra buku. Yingisani kahle mi ri karhi mi languta eka swifaniso. Xifaniso xo sungula, ntumbuluko wu nga si va kona. Eku sunguleni a ku ri hava vanhu, swiharhi, lwandle, mirhi na dyambu na swin'wana swilo. A ku ri xinyami, swi nga lulamisiwanga. Eka nkarhi wolowo a ku ri na Xikwembu ntsena. Xikwembu xi vulavula, hinkwaswo leswi nga kona emisaveni swi endliwe hi xona, ku fana na dyambu, n'weti, tilo na misava. Xifaniso 2. Xikwembu xa vulavula. Buku leyi nga ka xifaniso lexi yi vuriwa Bibele. Xikwembu xi vulavula na hina hi Bibele. Bibele yi hi byela hi Xikwembu. Xikwembu xi rhandza vanhu hinkwavo. Bibele yi hi kombisa ndlela yo kuma ku tsaka na ku rhula. Hinkwaswo leswi ndzi nga ta mi byela swona swi huma eBibeleni. Xifaniso 3. Ntumbuluko. Xikwembu xi endle miri hinkwawo na swiharhi. Hinkwaswo leswi xi nga swi endla a swi ri kahle. Xikwembu xi endla na munhu. Xikwembu xi endla munhu leswo a fuma swilo hinkwaswo leswi Xikwembu xi swi vumbeke. Xifaniso xa 4. Adamu na Evha. Munhu wo sungula a vuriwa Adamu. Wansati wo sungula a vuriwa Evha. Adamu na Evha a va hanya va tsakile entangeni wa Eden. Ntanga lowu a wu ri ni mirhi yo tala. Xikwembu xi ku, Mi nga dya mihandzu ya mirhi hinkwayo, handle ka lowu nga xikarhi ka ntanga. Xikwembu xi va byela leswaku va ta fa loko va dya mihandzu ya murhi wolowo. Adamu na Evha va dyile mihandzu lowu va nga byeriwa leswo va nga dyi. A va yingisangi nawu wa Xikwembu. Va dyohile. Ma va vona Adamu na Evha loko va hlongoriwa entangeni wa Eden? Va dyohile, kutani Xikwembu xi va ba. Hi mpfhuka kwalaho, vanhu hinkwavo va biwa hi mavabyi na rifu. Kambe Xikwembu xi yise emahlweni no va rhandza. Xikwembu xi va tshembise Muponisi loyi a nga ta susa swidyoho swa vona. Xifaniso xa 5. Kayini na Abel. Adamu na Evha va dyohile, na vana va vona va dyohile. Munhu loyi a nga khoma nhonga i Kayini. Kayini na Abel i vana va Adamu na Evha. Kayini a venga Abel. Makwavo. Hinkwavo vatukulu va Adamu na Evha va dyohile. Wena na mina hinkwerhu hi dyohile. Hi faneriwa hi nkhavi. Vatukulu va Xifaniso xa tsevu, Ngalava ya Nowa. Vatukulu va Adamu va ya mahlweni hi ku dyoha. Xikwembu xi va ba. A xi ya ku va dlayeni hi ndhambi ya mati. Kambe a ku ri na wanuna wun'we loyi a yingisa Xikwembu. A ri Nowa. Xikwembu xi byela Nowa ku endla ngalava leswaku a ta pona eka ndhambi ya mati. Nowa a yingisa Xikwembu a endla ngalava. Loko ngalava yi herile, Nowa na va ndyangu wakwe va nghena engalaveni. Nowa u rhambile vanhu van'wana ku nghena engalaveni, kambe a va pfumelangi, hikuva a va nga pfumeli leswo Xikwembu xi ta va ba. Xifaniso xa nkombo, Ndhambi ya mati. Loko Nowa na ndyangu wakwe va nghenile engalaveni, Ndhambi ya mati yi va kona. Tintshava hinkwato a ti funengetiwile hi mati. Vanhu vo tala a va lava ku nghena ngalaveni, kambe a va swi kotanga hikuva Xikwembu a xi se xi pfarile ngalava. Hinkwavo lava a va ri handle va dyiwe hi mati, hikuva a va pfumelanga ka Xikwembu. Nowa na ndyangu wakwe A va hlayisekile hikuva Nowa a a pfumerile ka Xikwembu na ku xi yingisa. Xifaniso xa nhungu, Abrahamu, Sara na Isaka. Abrahamu u huma erixakeni ra Nowa. Abrahama u pfumerile ka Xikwembu na yena a tlhela a xi yingisa. Xikwembu xi tshembise leswaku Abrahamu na Sara, nsati wa yena, va ta kuma n'wana. Loko se va dyuharile Abrahamu na Sara va kume n'wana wa mufana, va n'wi thya vito ra Isaka. Xikwembu xi tshembise leswaku hi rixaka ra Isaka ku ta va na Muponisi, loyi a nga ta susa swidyoho swa vanhu hinkwavo. Xikwembu xi rhumerile Muponisi emisaveni. Vito rakwe i Hosi Yesu Kreste. U na matimba yo susa swidyoho swa yena, swa wena na swa mina. Xifaniso xa nkaye, Muxe na Nawu wa Xikwembu. Muxe u huma endyangwini wa Abrahamu na Isaka. Muxe u pfumerile eka Xikwembu. Xikwembu xi byele Muxe ku ya entshaveni, kwale Xikwembu xi nyika milawu ya xona ka Muxe. Eka xifaniso lexi hi vona Muxe a rhelela a huma entshaveni a khomile milawu ya Xikwembu. Xikwembu xi lava un'wana ni un'wana a yingisa milawu ya xona. Xifaniso xa nkaye, Muxe. Xifaniso xa khume, Milawu ya khume ya Xikwembu. Xitalo xa milawu ya Xikwembu leyi nga nyikiwa Muxe yi fanisiwile la. U nga khongeli xikwembu xin'wana hambi lexi vatliweke. Kan'we hi vhiki u fanele ku tshika mintirho ya wena u dzunisa Xikwembu. Vana va fanele ku yingisa vatswari va vona. U nga vuli mavunwa. U nga dlayi munhu un'wana. U nga naveli nsati wa un'wana handle ka nsati wa wena. U nga yivi. U nga naveli swilo swa van'wana. Xifaniso xa 11. Magandzelo hikwalaho ka xidyoho. Emasikwini ya Abraham na Muxe loko munhu a dyoha a fanele a endla magandzelo hi swifuwo ku komba leswaku u vavisekile hi swidyoho swakwe. Masikwini ya namuntlha a hi fanelanga ku dlaya tinyimpfu hikuva Xikwembu xi rhumerile Yesu ku susa swidyoho swa hina. Yesu u file exihambanweni, a fela ku teka nkhavi wa swidyoho swa hina. Hi siku ra vunharhu a file, Yesu a pfuka eku feni. Loko u tivona leswaku u mudyohi, pfumela eka Hosi Yesu, u tivula swidyoho swa wena, Xikwembu xi ta ku rivalela. Xifaniso xa 12. Ntsumi na Mariya. Se ndzi ta mi byela hilaha Yesu a velekiweke hakona. U tile emisaveni ku hetisa xitshembiso eka Adamu na Evha, ku susa swidyoho. Siku rin'wana ntsumi ya Xikwembu yi ta eka wanhwana Mariya. Ntsumi yi ku, Moya wo Kwetsima wa Xikwembu wu ta endla leswo u va na n'wana wa mfana. N'wana u ta va muponisi loyi Xikwembu xi nga tshembisa. U n'wi thya vito ra Yesu. Yesu hi yena loyi a nga ta sula swidyoho swa misava. Ntsumi yi humelele na le ka Yosefa, loyi a vutile Mariya, yi n'wi byela hi ta n'wana loyi Mariya a nga ta n'wi kuma. Mariya a ha ri nhwana loko a veleka Yesu. Xifaniso xa 13. Ta ku velekiwa ka Yesu. Langutani xifaniso A. Mariya u veleke n'wana wa mfana. Langutani xifaniso xa B. Vusiku byebyo ntsumi yi humelela eka varisi. Ntsumi yi ku, Vusiku byebyi, Muponisi loyi a nga tshembisiwa hi Xikwembu u velekiwile. Vito rakwe i Yesu. I Yesu loyi a nga susa swidyoho swa vanhu. Varisi va kuma Yesu va n'wi khinsamela. Xifaniso xa 14. Yesu loko a ri wanuna. Yesu loko a ri na malembe ya 12, a swi kota ku vulavula hi Xikwembu eka vakhongeri va varhangeri. Yesu a swi kota leswi hikuva a ri N'wana wa Xikwembu. Endzhaku ka malembe loko a ri wanuna, u dyondzisile vanhu vo tala. Va kona vanhu lava a va rhandza ku pfumela, van'wana a va nga pfumeli ka Hosi Yesu. Kambe Xikwembu xi vule leswaku Yesu i N'wana wa xona. Xikwembu Tatana xi lava leswo hi yingisa Yesu. Xifaniso xa 15. Mahlori ya mintirho ya Yesu. Yesu u ni matimba ya Xikwembu. Yesu u ni matimba ku tlula mimoya yo biha hinkwayo na tin'anga ta va vuloyi. Languta xifaniso A. Yesu u hanyisa wanuna wo fa mahlo. Languta xifaniso B. Yesu u pfuxe wanhwana a hanya. Languta xifaniso C. Yesu u famba ehenhla ka mati. Yesu a nga endla hinkwaswo hikuva i N'wana wa Xikwembu. Yesu a a ri na valandzeri vo tala lava vona leswi a nga swi endla no twa leswi a swi vula. Xifaniso 16. Ku vavisiwa ka Yesu. Yesu a yendla swo lulama nkarhi hinkwawo. Yesu a nga dyohangi. Yesu a vulavula hi Xikwembu, a dyondzisa vanhu ku yingisa. Hosi Yesu u dyondzisile leswaku vanhu hinkwavo va dyohile. Vanhu vo tala a va nga rhandzi ku tivula leswo va dyohile. A va khunguvanyeka, va khoma Yesu. Hosi Yesu u biwile, a tshuteriwa, a rhuketeriwa. Kambe Hosi Yesu a nga tilwelanga. Hikwalaho ka yini? Yesu u pfumerile ku twisiwa ku vava, ku teka nkhavi wa xidyoho swa vanhu. Xifaniso xa 17. Yesu wa dlayiwa. Hosi Yesu a nga lo vavisiwa ntsena, u beleriwile eka xihambano. Eka masiku yalawo a yi ri ntolovelo ku endla sweswo eka swigevenga. Tatana Xikwembu xi te, Rifu ra Hosi Yesu i gandzelo ya swidyoho swa hina. Hosi Yesu u amukerile ku vavisiwa miri wakwe hi swidyoho swa hina loko a fa. Ngati yakwe leyi nga halakela exihambanweni yi na matimba yo hlantswa swidyoho swa hina hinkwaswo. Loko hi tivula swidyoho swa hina, hi hundzuka, hi ta rivaleriwa swona. Xana u dyohile? Wa rhandza ku rivaleriwa? Pfumela aka Hosi Yesu. Xifaniso xa 18. Loko Yesu a file exihambanweni, vanakulorhi va Yesu va veka miri wa yena esirheni. Rivanti ra sirha a ri pfariwile hi ribye rikulu. Siku ra vunharhu Mariya na vanghana va yena va ta esirheni, kambe Hosi Yesu a nga ri kona. A ku ri na ntsumi ntsena. Ntsumi yi ku, Yesu u pfukile eku feni, a nga kona la. Ntsumi yi nyamalala. Yesu wa hanya na namuntlha. Wa hi twa loko hi khongela. Xifaniso xa 19. Thomas wa pfumela. Loko Yesu a pfukile, u voniwe hi vanhu vo tala, va vulavula na yena. Thomas, mulandzeri wa Yesu a ku, Loko ndzi nga se vona timbanga emavokweni, a ndzi nge pfumeli leswo u pfukile eku feni. Langutani xifaniso. U nga vona leswo Hosi Yesu u tile eka Thomas, a n'wi komba timbanga ta yena. Ivi Thomas a pfumela leswo Yesu wa hanya nakambe. Kambe Hosi Yesu u lava leswo hi pfumela ka yena hambi hi nga n'wi vonanga. Xana wa pfumela eka yena? Xifaniso xa 20. Ta ku tlhandluka. Mune wa makume wa masiku loko Hosi Yesu a pfukile, u tekile vanghana vakwe a va yisa entshaveni, a ku, Sweswi ni ta ya etilweni. Loko ndzi fambile, mi fanele ku byela vanhu hinkwavo leswo ndzi vambiwile ku rhwala swidyoho swa vona. Un'wana ni un'wana loyi a pfumelaka u ta rivaleriwa, endzhaku u ta hanya na mina etilweni. Ivi va vona Yesu a tlhandlukisiwa etilweni. Endzhaku tintsumi timbirhi ti ku eka vanghana va Yesu, Siku rin'wana Yesu u ta vuya, kambe ku teka hinkwavo lava pfumelaka eka yena, ku hanya na yena etilweni. Ivi tintsumi ti famba. Landza Yesu namuntlha, leswo eka nkarhi lowu taka u ta ya etilweni. Xifaniso. Xa 21. Xihambano. Xihambano xi hi tsundzuxa hi rifu ra Hosi Yesu. Hosi Yesu a nga dyohangi, kambe u pfumerile ku rhwala ku biwa ka swidyoho swa hina. U endle leswi loko a twisiwa ku vaviseka, a fa exihambanweni. Endzhaku ka ku fa Yesu u pfukile kambe. U tilulamisele ku pfuna vanhu lava n'wi yingisaka. Loko hi tivula swidyoho swa hina, hi pfumela eka Yesu, milandzu ya hina ya suriwa, hi ta va ni ndhawu yo hanya na Xikwembu etilweni. Xifaniso xa 22. Tindlela timbirhi. Yesu u ri ku ni tindlela timbirhi, yo anama na yo lala. Un'wana na un'wana u velekiwa a ri ka ndlela yo anama. Ndlela yo anama yi ya eku loveni, endzilweni lowu nga timekiki. Loko munhu a pfumela eka Yesu, a yingisa milawu, u suka eka ndlela yo anama a ya ka leyo lala. Ndlela yo lala yi ya eka vutomi na ka Xikwembu etilweni. Xana wa swi lava ku pfumela eka Yesu? Loko u swi lava, vula eka Yesu hi ndlela leyi, Yesu, ndza pfumela leswo ndzi dyohile. Ndza pfumela leswo Hosi Yesu u file exihambanweni a rivalela milandzu ya swidyoho swa mina. Yesu ndzi rivaleri, u hlantswa mbilu ya mina leswo ni ta hanya na Xikwembu. Inkomu Yesu. Amen. Loko u vula sweswo ka Yesu, u ta va n'wana wa Xikwembu. Xikwembu xi ta va Tata wa wena. Xifaniso xa 23. Vana va Xikwembu. Loko hi pfumela leswo Hosi Yesu u file ku rhwala milandzu ya swidyoho swa hina, hi ta rivaleriwa. Hi ta ku Xikwembu i Tata wa hina, hikuva xi hi amukela tanihi vana va xona. Xikwembu xi lava munhu un'wana ni un'wana eka rixaka na tinxaka ku xi landza. Eka xifaniso lexi hi vona Hosi Yesu a amukela vanhu hinkwavo lava pfumelaka eka yena. Xikwembu xi lava mina na wena ku pfumela eka Hosi Yesu ku va vana va Xikwembu. Xifaniso xa 24. Yesu na Nikodemus. Eka xifaniso lexi hi nga vona Hosi Yesu loko a vulavula na mudyondzisi wa vukhongeri loyi vito rakwe yi nga Nikodemus. Hosi Yesu a hlamusela leswo ku ya etilweni hi fanele ku cinca. I Moya wo Kwetsima loyi wu nga hi endlaka hi va vantshwa. Hina a hi swi koti ku ticinca hikuva ha ri vudyohweni. Loko hi pfumela leswo hi dyohile, hi pfumela leswo Yesu u ta sula swidyoho swa hina, Moya lowo Kwetsima u ta hi endla vantshwa. Kombela Yesu ku ku endla lontshwa namuntlha. Xifaniso xa 25. Ku ta ka Moya lowo Kwetsima. Endzhaku ka Yesu loko a file exihambanweni a tlhela a pfuka, u yile ekaya etilweni. Endzhaku ka sweswo vanghana va Yesu va hlengeletana va khongela swin'we. Moya lowo Kwetsima wu ta eka un'wana ni un'wana wu va nyika matimba ku va pfuna ku byela van'wana hi Yesu. Moya lowo Kwetsima i mupfuni wa vona. Moya lowo Kwetsima wu va pfuna ku twisisa Rito ra Xikwembu no endla leswi tsakisaka Xikwembu. Vakreste a va lavi ku pfuniwa hi mimoya ya le handle. Loko u ri na Yesu tanihi Muponisi wa wena, Xikwembu xi ku nyikile Moya lowo Kwetsima ku ku pfuna. Xifaniso xa 26. Ku famba eku vonakaleni. Loko hi nga si pfumela eka Hosi Yesu hi fana na munhu loyi a fambaka munyameni, laha ku nga hava ku vonakala. Hi minkarhi ha dyoha hikuva ku ri hava loyi a hi pfunaka nakona a hi tivi lexi hi faneleke ku xi endla. Loko hi pfumerile eka Hosi Yesu, hi fana na vanhu lava fambaka nhlekanheni. Moya wo Kwetsima, lowu nga Moya wa Yesu, wu tilulamisele ku hi pfuna na ku hi komba ndlela ya Xikwembu hi Rito ra Xikwembu. Xifaniso xa 27. Ku yingisa Rito ra Xikwembu. Mukreste u yingisa Rito ra Xikwembu hikuva wa khensa leswo Xikwembu xi n'wi rivalerile swidyoho swa yena. Rito ra Xikwembu ri ri Mukreste a nga fanelanga ku oswa, ku holova, ku yiva na ku khongela swikwembu swa hava. Xifaniso xa 28. Ndyangu wa Vakreste. Ndyangu wa Mukreste u fanele ku hanya hi mukhuva wa Rito ra Xikwembu. Nuna wa Mukreste u rhandza nsati wakwe. Nsati wa Mukreste u hlonipha nuna wakwe. Wanuna ni wansati va fanele va pfunana. Va fanele ku hlayisa vana va vona va va dyondzisa hi Yesu. Xifaniso xa 28. Ndyangu wa Vakreste. Ndyangu wa Mukreste u fanele ku hanya hi mukhuva wa Rito ra Xikwembu. Nuna wa Mukreste u rhandza nsati wakwe. Nsati wa Mukreste u hlonipha nuna wakwe. Wanuna ni wansati va fanele va pfunana. Va fanele ku hlayisa vana va vona va va dyondzisa hi Yesu. Xifaniso xa 29. Rhandza valala va wena. Xikwembu xi lerisa na ku pfuna Vakreste ku rhandza vanhu hinkwavo na valala va vona. U nga vona munhu loyi a pfunaka nala wa yena eka rixaka rin'wana. Mukreste u fanele a endlela vanhu hinkwavo eku lulama, hambi ka vanhu lava n'wi onhelaka. Xifaniso xa 30. Yesu i Hosi ya matimba. Eka xifaniso lexi u nga vona vanhu vambirhi va hisela swikwembu swa hava emagandelo. Mukreste u pfumeleriwa ku dunisa no kombela ku pfuniwa hi Xikwembu hi vito ra Yesu. Yesu u ni matimba ku tlula tin'anga hinkwato, Xikwembu na mimoya ya vanhu vo fa. Xifaniso xa 31. Ku hlongoriwa ka mimoya yo biha. Eka xifaniso lexi hi nga vona munhu loyi a nga khomiwa hi mimoya yo biha, a nga tsema ntambu na tinketani hikuva mimoya endzeni ka yena yi ni matimba. Munhu loyi u hanyisiwe hi Yesu. Sathana a swi boha ku a huma eka munhu yaloyi, hikuva Yesu u ni matimba ku tlula mimoya yo biha hinkwayo. Mimoya yo biha na Sathana swa n'wi chava Yesu. U nga khongeli mimoya yo biha. Loko u xanisiwa hi mimoya yo biha, kombela Yesu leswo a yi hlongola. Xifaniso xa 32. Ku landzela Yesu ntsena. Sathana wa lava leswo Vakreste va hleketa hi timali, swambalo na swin'wana. U lava Vakreste va rivala Xikwembu. Kambe Xikwembu xi hi tshembisile ku Vakreste xi ta va nyika leswi va swi lavaka. Xifaniso xa 33. Loko hi dyoha. Yesu u hlamusela mhaka ya wanuna loyi a nga dyoha ngopfu. U tlangile hi mali leyi tata wa yena a nga n'wi nyika, a endla vuoswi, a tlanga na ku kotisa hi laha a rhandzaka ha kona. Loko mali ya yena yi herile, vanghana va yena va n'wi sukela, u tisorile, a tlhelela eka tata wa yena, a kombela ku rivaleriwa, hikuva tata wa yena a n'wi rhandza. Swidyoho swa yena swi rivaleriwile, a tlhela a amukelwa. Loko hi dyoha, hi fanele ku tisola, hi hundzuka eka ku dyoha ka hina, hi tivula swidyoho swa hina ka Yesu. Yesu wa hi rhandza, u file eku susa swidyoho swa hina hinkwaswo. Xifaniso xa 34. Mavabyi. Vanhu hinkwavo va nga vabya. Loko u vabya, khongela eka Yesu, u ta ku pfuna. U nga kombeli ku pfuniwa hi tin'anga kumbe mimoya ya lava feke. Yesu u ni matimba ku tlula swilo hinkwaswo. Xifaniso xa 35. Rifu. Loko munhu la pfumelaka ka Hosi Yesu a fa, miri wa yena wa lahliwa, kambe moya wa yena u ya etilweni hikuva swidyoho swakwe swi suriwile hi Hosi Yesu. Loko munhu loyi a nga pfumeliku eka Hosi Yesu a fa, miri wa yena wa lahliwa, kambe moya wa yena wu twisiwa ku vaviseka endzilweni hikuva wa ha ri mudyohi. Xana u ta ya kwihi loko u fa? Loko Yesu a ku endle lontshwa, u susile swidyoho swa wena, a wu fanelanga ku chava loko u fa. Xifaniso xa 36. Swirho swa miri. Xirho xin'wana ni xin'wana xa miri xi na ntirho. Tihlo ku vona, nomu ku vulavula no dya, ndleve ku twa. Loko xirho xin'we xi vabya, swirho hinkwaswo swa vabya. Xikwembu xi ri, Mukreste un'wana ni un'wana u fana na xirho xa miri wun'we. Munhu un'wana ni un'wana u na ntirho wa yena, ku fana na vuyimbeleri, ku chumayela, ku sweka, kambe un'wana ni un'wana u fanele ku swi endlela Yesu. Vakreste va fanele ku rhandzana no pfunana. Xifaniso xa 37. Ku hlangana swin'we. Xikwembu xi dyondzisa leswo swi kahle leswo Vakreste va hlangana ku dzunisa, ku khongela no yimbelela. Ku fanele ku va na nkarhi lowu wo phamelana ku dyondzisana eka Rito ra Xikwembu. Ku fanele ku va ni nkarhi wo tisa tinyiko eka ntirho wa Xikwembu. Xikwembu xi lerisile leswo hi tsundzuka ku fa ka Hosi Yesu na ku vuya ka yona. Xifaniso xa 38. Yesu u ta vuya kambe. Yesu u se a yile etilweni, kambe siku rin'wana u ta vuya kambe. Loko a ta, un'wana ni un'wana loyi a nga pfumela u ta tekeriwa etilweni, kambe lava nga pfumelangiki va ta yisiwa va xanisiwa endzilweni. Xana u lulamile eku ya etilweni loko Yesu a vuya na? Xifaniso xa 39. Ku va na mihandzu. Hi langutele mihandzu eka misinya ya mihandzu. Bibele yi ri, Loko rhavi ri nga ri na mihandzu, ri ta tsemiwa ri lahleriwa endzilweni. Yesu na yena u langutele mihandzu eka Vakreste. Moya wo Kwetsima wu tirha ku tisa ku tsaka, ku lulama, ku pfuna, ntiyiso, na vukwetsimi eka vutomi bya wena. Munhu loyi a pfumelaka eka Yesu u ta hanya vutomi byo antswa ku tlula a nga si va Mukreste. Xifaniso xa 40. Byelani van'wana. Yesu u lerisile leswo Vakreste va byela van'wana hi yena. Loyi a lavaka ku tivula swidyoho a pfumela eka Yesu, swidyoho swakwe swi ta susiwa, moya wakwe wu endliwa lowuntshwa. Eka xifaniso lexi, hi nga vona Mukreste a yingisa xileriso xa Yesu. Wena ke? Xana u ta va byela van'wana ke hi Hosi Yesu? Inkomu. Yesu u ku fele, u ndzi fele mina, u va ferile hinkwavo, a ta va ponisa. Hina a hi sukeni sweswi swidyoweni swa hina, hi ya hi mbilu hinkwayo eHosini ya hina. Yesu u ku fele, u ndzi fele mina, u va ferile hinkwavo, a ta va ponisa. Mahanyelo ya misava a yi pfuni nchumu, hina mapfalo ha chava, a hi tshembi nchumu. Yesu u ku fele, u ndzi fele mina, u va ferile hinkwavo, a ta va ponisa. A hi languteni henhla eHosini ya hina, la fumaka kwale henhla netikweni ra hina. Yesu u ku fele, u ndzi fele mina, u va ferile hinkwavo, a ta va ponisa. Hi ta kuma mikateko ekuteni ka hina, hi ta kuma swo nandziha timbilwini ta hina. Yesu u ku fele, u ndzi fele mina, u va ferile hinkwavo, a ta va ponisa. Yesu u ku fele, u ndzi fele mina, u va ferile hinkwavo, a ta va ponisa. Hina a hi sukeni sweswi swidyoweni swa hina, hi ya hi mbilu hinkwayo eHosini ya hina. Yesu u ku fele, u ndzi fele mina, u va ferile hinkwavo, a ta va ponisa. Mahanyelo ya misava a yi pfuni nchumu, hina mapfalo ha chava, a hi tshembi nchumu. Yesu u ku fele, u ndzi fele mina, u va ferile hinkwavo, a ta va ponisa. Hi ta kuma mikateko ekuteni ka hina, hi ta kuma swo nandziha timbilwini ta hina.